Ve lis leçs che tu âs di daur. Cuant che tu comprarâs un sclâf ebreu, al à di stâ sot di te par 6 agns, e il setim al po lâsint libar, cence dâti un carantan. S'al è vignût di bessôl, al tornarà a lâsint di bessôl. S'al jere maridât, la sô femine si 'nt larà cun lui. Se il so paron lu maride e che la sô femine i parturìs fîs e fiis, la femine e i fruts a restaran dal paron e lui si 'nt larà di bessôl. Se però il sclâf al dîs: Jo i vuei ben al gno paron, a la mê femine e ai miei canais, e no ai nissune brame di jessi lassât libar. Il so paron lu menarà dongje di Diu, lu fasarà lâ dongje dal bateculo dal antil de puarte, i forarà la orele cuntun pontarûl, e il sclâf al restarà par simpri sotan cun lui. Se un al vent sô fie come sclave, jê no si 'nt larà come che si 'nt van i sclâfs. Se jê no i va al so paron che se veve destinade par se, le fasarà sfrancjâ. Nol podarà dâle vie a int foreste lant cu la falsetât cuintri di jê. Se le destine par so fi, le trataran secont lis usancis pes fies. Se lui al cjol par se une altre femine, nol podarà tirâi sù la spese su la monture e sun ducj i dirits di matrimoni. Se lui al mancje viers di jê in chestes trê robes, jê e podarà lâsint cence paiâi nuie, cence dâi un carantan. Chel che i pete a di un altri e lu fâs murî, al à di murî ancje lui. Se però no i à corût daûr, ma Diu i al à metût a puartade di man, jo o destinarai un lûc che al puedi lâ a parâsi. Ma se un om al rive a copânt un altri a tradiment, tu âs di tirâlu vie magari dal gno altâr e fâlu copâ. Chel che i dà a so pari e a sô mari al à di murî. Chel che al puarte vie un om, che lu vedi vendût o che lu vedi ancjemò lui tes mans, al à di murî. Chel che i fâs male graciis a so pari e a sô mari al à di murî. Se un pôcs di oms a cavilin fra di lôr e che un al pachi un altri cuntun clap o cul pugn, no di copâlu, ma di fâlu stâ tal jet, se chel al torne a jevâ sù e che al puedi lâ ator magari judantsi cu la mace, chel che i à dât nol varà nissun berdei, ma al varà di rifondilu pal timp che al è stât fer e viodi di lui fin che al restarà ben. Se un i pete al so famei o a la sô sierve cuntun manel e chel al mûr, al varà di rispuindi de sô opare. Ma se chel al tire indenant ancjemò une dì o dôs, nol varà di rispuindi, parcè che e je robe sô. Se un pôc di oms barufant a pochin une femine in stâts, e che e abortìs, cence altres conseguences, chel che al à colpe al varà di rifondi il damp stimât dal om de femine e al varà di paiâ ce che a varan destinât i oms metûts par cumbinâ. Ma se e à conseguencis, tu âs di paiâ vite par vite, voli par voli, dint par dint, pît par pît, scotade par scotade, feride par feride, mace par mace. Se un om al ofint il voli da so famei o il voli de sô sierve e lu svuarbe, al à di molâlu par rifondilu dal voli. E se i fâs saltâ un dint al so sclâf o un dint a la sô sierve, al à di molâlu par rifondilu dal dint. Se un bo al scuarne un om o une femine e ju cope, tu âs di clapadâ il bo, e no si à di mangjâ la sô cjar, ma il paron dal bo nol varà altris fastidis. Se però il bo al veve za la pendence di scuarnâ e il paron, visât dopo mai, no lu veve tignût di voli, se par cumbinazion al ves di copâ un om o une femine, il bo si à di claponâlu e il so paron al à di murî. Se a decidin che al pò sfrancjâsi, al à di paiâ par sfrancjâ la sô vite dut ce che al è stât destinât che al pai. Se al scuarne un fi o une fie, al à di stâ simpri a chestes condizions. Se il bo al scuarne un famei o une sierve, il paron al à di paiâ il presit, 30 siclos, al paron, e il bo si à di claponâlu. Se un al lasse il poç distaponât, o se un al sgjave un poç e no lu tapone, e un bo o un mus a plombin dentri, il paron dal poç al à di rifondi, al à di paiâial al paron il damp in bêçs, e al pò tignîsi la bestie crepade. Se il bo di un i da jù al bo di un altri e lu cope, i parons e àn di vendi il bo vîf e smiegiâsi fra di lôr il presit. E si smiegiarà ancje il nemâl crepât. Ma se si saveve che il bo al veve la pecje discuarnâ e il so paron no lu à tignût di voli, al à di butâ fûr un bo vîf impen dal bo crepât, e al pò tignîsi la bestie crepade. Se un al robe un bo o un agnel e po lu fâs fûr e lu vent, al à di rifondi cinc cjâfs di nemâl grant pal bo e cuatri cjâfs di nemâl piçul pal agnel.